Merhaba arkadaşlar, Prenses kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane uyurken taktığımız yıl bandajımız var böyle. Sonra bu çıkarmaz kalem ve defterim var. Bu defterde arkadaşlar ben video çekmeden önce hangi eşyalar çizeceğimi yazdım. Ve gözlerim kapalı çizmeye çalışacağım. Hadi hemen başlayalım. Hemen kalemimiz olsun. Evet, ilk önce dakika sayfa yapayım. Evet. İlk önce arkadaşlar televizyon çizecekmişim. Televizyon. Çizeceğim televizyon. Takıyorum kirli gözümü. Evet, tükenmez kalemini açtım. Evet, çiziyorum. Ay, bunun ucu yok. Heh. Çiziyorum. Çizdim. Bakalım arkadaşlar nasıl çizmişim. Evet arkadaşlar, televizyon böyle bir şey çıktı. Böyle. Nasıl çizdiysem artık. Böyle. Evet, şimdi ikinci geçiyoruz. Neymiş? Ev. Ev çizeceğim. Yine gözlüğümü takıyorum. Evet. Alıyorum. Kalemim açık mı? Değil. Evet, şimdi başlıyorum ev çizmeye. Şöyle çatısı var. Penceresi var. Kapısı var. Bu kadar ev yani. Evin başka bir özelliği yok. Gördüm ve ben şok arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet, ben bu konuda demek ki hiç becerikli değilmişim. Ama göz kapalı arkadaşlar, yani nasıl çizebiliriz? Benden bu kadar geldi yani. Çatısı yamuk. Pencere yuvarlak. Bir tane de kare. Evet, şimdi diğer çizeceğimiz resme geçiyorum ve ya çok basit. Bunu herkesin çizerim. Ağaç. Ağaç çizeceğim arkadaşlar. Yine gözlerime takıyorum. Evet. Kedili gözüm çok tatlı değil mi? Evet. İndirdim ve aldım. Kapalı. O yüzden açalım. Evet, şimdi çiziyorum. Çizdim. Bu ağacın üst kısmı biraz büyük oldu. Böyle ağaç. Bakayım. Diğer neymiş? Defter. Bunu mu çizeceğim ben şimdi? Evet. Burada düğüm var arkadaşlar. Ben biraz büyük geldiği için düğüm attık. Ters taktım. Evet. Kalem açık mı? Bir dakika bakayım. Değil. Tamam. Açtım mı? Evet. Ne çizecektim ben? Defter. Şöyle ortamı ikiye ayıralım. Yazılar yazalım. Tamam. Yaptım. Oldu. Evet, böyle yazılar yazdım. Çok güzel bence bir defter. Evet. Bakalım başka neler çizeceğiz. Evet. Çanta. İddialı. Hemen takıyorum gözümü. Evet, kalemimi açtım ve çanta çizdim. Şöyle. Böyle kare bir çanta. Ah. Bu nasıl bir çanta? Böyle çanta olmaz olsun. Evet. Sonra başka ne varmış? Kız. Tabii ki de. Yani ben. Kız. Evet. Kalemimi aldım. Ve çizeceğim kız.
Ben kızımı şöyle çiziyorum aslında ama. Şöyle ayakları var. Böyle kafası var. Saçları var. Böyle burnu. Böyle gülüyor. Böyle kaşları var. Bu kadar. Kızımın özelliği bu yani. Evet, açıyorum. Karalamışım resmen. Bakar mısınız? Bu kız bence yamuk. Evet. Şimdi dakika. Bir iki şey daha var. Onları da kuş yapacağım ve bir tane daha var. O da son. Kuştan sonra bir tane daha var. O da son arkadaşlar. Evet, şimdi hemen kuş çiziyorum. Bunu takıyorum ve saçımı asmak. Elimi çizdim mi? Bilmiyorum. Evet. Ne çizecektim ben ya? Kuş. Şöyle. Böyle. Böyle bir cik cik. Şöyle gözü, ağzı gülüyor. Bu kuşun ayağı herhalde çok büyük. Bakar mısın arkadaşlar? Kuş dediğim şeye bak. Evet, ve son olarak arkadaşlar kanalımın adı yani Prenses TV yaz. Yaz. Gözüm kapalı. Hemen yazıyorum. Bunda başarılıyım yani. Gözüm kapalı yazıyor. Silerek yazayım. Yaz. En başarılısı bu olsa gerek. Ve Prenses TV. Evet arkadaşlar, size bir şey bir dakika. Bir şey yazacağım size. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.